Hei te Rāhoroi e tū mai nei, tau atu ngā kapa haka o Ngāti Kahungunu ki runga o Wairarapa. Ko tētahi o ngā rōpū o taua takiwā ko Te Rangiura o Wairarapa, ā, e whakatinana nei rātou i te rauoratanga o te reo Māori. Ko ngā tauranga o te waka o Tākitimu te whānuitanga o te rohe kapa haka o Ngāti Kahungunu, ka mutu kei tōna 3,500 kiromita te rahi o Wairarapa e tū nei ngā whakataetae ki te tāone o Whakaoriori. E whai nui nei mātou kia eke rā te poropiti o tō mātou tipuna o Paora o Tangaroa e mea ana, ā, ka mate te reo i te Wairarapa engari ka hoki mai anō, ka ora mai rānei i ngā tamariki mokopuna, koirā tā mātou e whai nei. Nā te wāhi ki te ingoa o tō mātou nā kapa, ā, he mea tiki atu, i te whakatauki o tēnei o ngā kura e mea ana te kōrero, Ruia te taitea, kohia te rangiura. Nā, ko te tikanga o, e, o tēnā o ngā whakatauki, āta kōwhiria ō hoa. Nē? Ā, nā reira, hei aha noa iho ngā, ngā āhuatanga kikino, ā, engari, ā, kia mau kē, ā, ki ngā āhuatanga papai. Ā, te kōrau whangatau a tōku ingoa, Pakeke mai au i konei i Te Wairarapa, i tēnei kāinga o mātou i whakaoriori nei. Ko Junior Amohia Silbury tōku ingoa, ā, ko Te Kōrau tōku hoa rangatira, ā, koina taku hononga ki tēnei o ngā rōpū. Ā, ehara au i konei i Te Wairarapa, nō Te Rarawa, nō Maniapoto, nō Ngāi Tahu kē tēnei Māori. Ko Rihapti Roberts tōku ingoa, ā, Ko au te kaitātaki wahine mō Te Rangiuira o Wairarapa i tēnei tau. He kaitonotono mō te rōpū, he kaiāwhina. Te Rangiuira o Wairarapa mātou. He raukura te nuinga o mātou, nō tēnei o mātou nā Kura Kaupapa, te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa. He Kahungunu mātou, he Rangitāne anō hoki mātou. Mātou e noho mai nei i tēnei kāinga nei i Te Wairarapa. Hoki wairua mai rā! E whakamahia noatia ana e mātou, ko taku hoa rangatira, ko taku tuahine, te kapa haka hei kauaka whakarauora i te reo, kauaka waka whakarauora i ngā tikanga, whakarauora i te ahurea Māori i tēnei o ngā kāinga mutunga kē mai nei o te pōhara. ki te ao Māori. Tētahi o ngā kaupapa e kōkiringia ana e tō mātou nā iwi, ngā kaiwhakahaere o Rangitāne, kua tahuri mai rā te Kāwana ki te whakahoki mai i tērā o ngā, tērā o ngā wāhi e kīia nei ko te tapere nui a Whātonga. Ānei kua tae mai a Rangitāne ki te whakanui i te hokinga mai o tēnei whenua o mātou. Ahakoa tērā, e kore e ea i ēnei kongakonga iti nei te mamae i rangona e ōku tūpuna i te raupatuhanga o ō mātou whenua taurikura, i te raweketanga a ō mātou tikanga, i te tāmitanga rānei o tō mātou reo rangatira. Ko te wairarapatanga, te motuhaketanga me kī, mō tēnei rōpū o roto o Ngāti Kahungunu, nō reira, ko te hāpai i te wairarapatanga, arā, ko te pūtaketanga mai o te kauae runga, o te kauae raro. Nau mai haere mai, a hei ngā whanaunga, whakapiri mai, whakatata mai ki a au ki te karu o te ika, ki te wairarapa ki ēnei, ki ō matamata huanga e pōhiri atu nei i a koutou. Koirā te kaupapa nui i tū ai tēnei o ngā, o ngā kapa. Ko ngā kaupapa e toru, mō ngā mātāmua e ārahi nei i a mātou ko te reo Māori ka tahi, ko Te Aho Matua ka rua, ko te Wairarapatanga ka toru. Te ao Māori, nau mai ki te karu o te ika, Aruia te taupua! Koia te!